Ɛn den mal a ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn tin göl wek kä Nuer.tv family gua̱n diaal bia liŋ thi̱n. Ɛn iman dun mɛr yaŋ dɔ̱ pan bara tɛmɛ kɛ ɣöö jɛn ben nöŋ lär kɛ thuŋ nɛn ti naath. La yɛn ka liŋ liɛmɛ nɛy diaal in kɔn ci ben in täämɛ ti nɛɛn a gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö bia ŋa moc kɛ likes kä jɛn bä. Bia jɛ cia kɛ nɛ kɔn köpi nɛ kɔn tekɛ liŋ kɛ thuŋ nɛn ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nyamɛ lar a kɔn min ci tuɔɔn walɛ rɛy dhɔran kä Unity State mi luni ɣöö ci wur mi cɔal kɛ a ci dee ni kumɛ SPLA-IG mi te piny wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Tin jäl kɛ wur mi cɔal kɛ Ipul Jaŋ cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn ca nɛy tin kɔn cɔal kɛ SPLA-IO ca kä ma kɛn mi wä run dhɔr mi cɔal kɛ Kal Jak. Ala wä jɛn puɔ̱nydɛ ci ko̱r ɛmɔ ci nyieny kɛ gua̱a̱th mi ci wä ɛlɔ̱ŋ ala wä jɛn cikɛ rom kamädiɛn kɛn kɛ rɔ̱diɛn min ci tuɔɔk thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛ dan ca jɛ lar ɛ wä cɛ däk piny ca wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ ca nyɔk kɛ ma juɔc kɛ jɛ jɔw. Ku jɔw mɛ kuɛl ɛ wä kä caap ti kɔn cɔal kɛ caap Unity State gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n ɛn ɣöö yɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ tɛkɛ mi̱eth ca kui̱ li̱eŋ na naath. Ɛn ɣöö naŋ kɛ jɛ jiäk wec kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö ko̱r nan ɛ te wanɛ mɔ jɛn puɔ̱nydɛ. Derɛ la ko̱r nɛn tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ thiekä kä rɔ̱diɛn ɛ lär ɛmɛ wä kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl. I̱ te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ ɛn ram mi ŋäc jɛ wä jɛn i̱ tɛɛkɛ cuɔ̱ŋ mi go̱o̱rä kä South Sudan ɛ ko̱r ɛn ɛmɛ kɛɛliw. Muni ɣöö cu rɔɔdɛ päl ɣöö ji̱n ba ji̱ bɛ na̱r rɛy duëël gua̱n ɛn ti thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ tämɛ ben nan ci ben ɛ kä kɛn cikɛ bäk ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ pal kɛ naath ɛ kɛn. Ci jɔw mɔ cɛ ben kä cɛ tuɔɔk mi nan lakin ca jɛ lar ɛ ɣöö ca wur mi cɔal kɛ Ipul Jaŋ jɛn ca jɛ nyɔk kɛ mi juɔc kɛ jɛ jɔw ɛ nɛy tin kɔn ɛ gar ko̱r turuk. Ala ɣöö cɛ rɔ wä thiam gua̱n te gar ko̱r turuk thi̱n, and then ca nyɔk kɛ mi juɔc kɛ jɛ jɔw kän tämɛ guɛc kɛ jɛ ɣöö jɛn dee naath nyɔk kɛ mi ba naath attack kɛ kɛn jiök kɛ nɛy ti kɔn la civilian. Ciɛ caap tin kɔn la caap Unity State gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛ ɣöö yɛn bia te ji̱ nä. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy diaal mi kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛn pa̱nykiɛn bikɛ yi̱ŋ te ji̱ nä puc kɛ ɣöö min lät rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. La̱tkɛ jɛ kɛn kɛ yäär ruac inɛn ca lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ media cuarɛ jɛ liŋ ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ inuɔri. Ɛn ɣöö wä run cɛ tuɔɔk kä tɛkɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ca jɛ gɔ̱r ɛ kɛn kä lar kɛ jɛ gɔn ɣöö dee wur mi cɔal kɛ turuk derɛ la ram kɛl. Sorry, ciɛ turuk, wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ derɛ la ram kɛl mi dee rɔɔdɛ ri̱t. Ala wä jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ thuɔ̱k jɛn Pul Jaŋ min ci ku jiɛɛn ni jɛn mɛ naan ce̱tkɛ min ci kɔn diaal a liɛŋ ni pan na jɛ ko̱r ëëdan ëë tuɔɔk. Cɛ ben kä mobilization rɛy Bentiu town cɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Lek Nyɛr Thiaŋ ben mobilize. Ala wä go̱o̱rɛ mi ciek kɛ mi cɛ la̱t dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mayom County. Ɛn tämɛ ci Mayom kä duth raar ɛn ɣöö jɛn ci youth kɛ diaal ca rɔ̱t man nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ɛ lär ɛmɛ a kukä yɛn diaal ɛn ɣöö ɛn tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ ram mi ba lɛ päl kɛ ɣöö ŋuani ca rɔ̱diɛn lɛy bakɛ la gua̱thnikiɛn. Lar ɛ nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ ji̱ Unity State. Lar ɛ yɛn diaal lär ni kä gaat amäni nɛy ti di̱t ɛn ɣöö jɛn ɛmɛ cuarɛ jɛ gäi kä cuarɛ jɛ guic ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ mi ci bi cop pua̱nynikun nɛy tin kɔn ɛn go̱rkɛ ɛlɔ̱ŋ kä kua̱r tɛ̈gɛt ɛ kɛn nɛy ti kɔn la caap ti la ji̱ dhɔaar tin kɔn ku la ji̱ business kɛn nɛy ti kɔn cieŋ ciɛɛnikiɛn kɛ POC ni kɔn tekɛ thi̱n. Ɛn tämɛ ko̱r ɛmɔ jɛn cɛ däk piny ala ɣöö ca Pul ca nyɔk kɛ mi juɛk i̱ jɔw ɛ wur mi cɔal kɛ gar ko̱r turuk. Ala ɣöö ja thi̱n kä lar kɛ jɛn tämɛ ɣöö kɛn ka ruɔl kɛ rɔɔdiɛn ɛ kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ci report cɛ ben kä kɛ. Kä lar kɛ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tiam kɛ kumɛ mi la kumɛ SSPDF ɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ lua̱a̱kiɛn tin kɔn ŋäc kɔn diaal kɛn tämɛ la ɣöö rɛy dhɔaar kä Unity State kɛ nɛy ti kɔn ci rɔm ɛn walɛ. Kɛ gaat kɔn cɔal kɛ i̱ gaat dhɔaar plus nɛy tin nyin ti tin kɔn in ca nöŋ ɛ kɛn gua̱thnikiɛn kɔn in la kuël kä thi̱n ciek ɛ tha̱a̱ŋ tɔr bo̱rɛ tëë la̱r kɛ yɛ ɣöö kɛn i̱ tekɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p. Nɛmɛ jɛn ɛn gɔr ɣɔɔ bä la̱r nɛy tin kɔn te kä Unity State ɛn täämɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ko̱r nyɔm nyɔm ɛmɔ. Ɛ mi gör kɛn jɛ ba gaat ba kä ta̱a̱ thier kɛ jɛ lakin yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ man ni gan. Ciɛ nɛy diaal kɔn ŋa̱r kɛ kuakiɛn ŋa̱r thilɛ ram mi ca kum ɛn ɣöö mi ti kɛ macdu gua̱nan ti thi̱n ɣöö ji̱n ci rɔɔdu bi gaŋ. Gaŋ rɔɔdu gua̱nan ti thi̱n kä ji̱n bi rɔ cu mat nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cuŋä ti tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋä kɛn. Ɛ jɛn ɛn go̱r ɛn ɛmɔ ba lat kɛn luk ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa yɛn diaal ɛ yɛn ɛ li̱ŋ kä mi lɛ rɔɔdɛ. Luni ɣöö mi ji̱ ram mi go̱o̱r cuɔ̱ŋ kä South Sudan kɛ nɛy tin diaal kɔn te rɛy wec kä Jinub Sudan kɛɛliw ɛn täämɛ. Ti liŋ yɛn kɛ ɣöö ca rɔ̱diɛn ma̱a̱t kɛ nɛy ti kɔn go̱o̱r kä cuɔ̱ŋ kɛn ɣöö dee kumɛ mi jiääk ɛmɔ mi näk na rɛy wec. Kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn ca rɔ rialikä kɛn ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba caap South Sudan ba kä tɔ̱ ca kɛn kɛn dee jɛ cieŋ. Nɔmɔ jɛn ɛn go̱rɛ ɣöö ba la̱r kɔn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö min ci tuɔɔk kä Unity State jɛn cɛ däk piny. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ca lar ɣöö ca wur mi cɔal kɛ Pul Jaŋ ca nyɔk kɛ juɔc jɔw ɛ wur mi cɔal kɛ Turu Köör rɛy dhɔaar. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn ɛmɛ bä nyɔk kɛ nɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kɛ kui̱ nɛn tin kɔn in cɔal kɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱r ciɛ jiɛɛmni tëë kɔn ɛ ci ben kä Kenya. Ɛn ɣöö jɛn ca nyɔk kɛ mi lar kä jɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Matar ɛn ɣöö kɛn nɛy tëë kɔn ɛ ci ben. Nɔmbär yɛn kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw kä ci nɛy da̱ŋ dhieec cikɛ loc kä Juba. Ku jɔw mɛ kuɛl ɛ wä kä nɛy ti kɔn in te thɔ̱ŋ mi wa nɛy da̱ŋ rɛw ti kɔn in ci duɔth kɛn pua̱nykiɛn ca kä bany ɛ gua̱a̱th ɛmɔ mi nööŋ kä ɣöö jɛn bikɛ loc jɔw ɛ ɣöö jɛn cikɛ ben kɛ ŋuan. Ɛ ŋuan rɛy dhɔaar kä jɛn puɔ̱nydɛ ca lar ɛ ɣöö kɛn ca kä ŋa̱c. Ɛn täämɛ yɛn nɛy tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ cäŋ guic raan ɛ ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu i̱ ji̱n ɛ ti kɛ security mi gɔaa gua̱a̱th ɛn ti thi̱n. Min ba lar ji̱ ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ security mi gɔaa gua̱a̱th ɛn ti thi̱n duŋdɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi rɔɔdu gaŋ. Yɛn nɛy diaal kɔn la activist yɛn nɛy tin kɔn tin lat kɛ cuɔ̱ŋä kɛn especially kua̱r tin kɔn cɔal kɛ official i̱ IO. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n yɛn bia rɔ̱dun ti̱i̱t kɛ kɛn nɛy ti da̱ŋ rɛw ti kɔn ci dɔ̱a̱r i̱ dhɔaar. Ɛn täämɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ amni ciɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱thni gi̱eŋni. Ɛn ɣöö ci nɛy da̱ŋ dhieec cikɛ loc jɔw kä kɛn pua̱nykiɛn ca kɛ moc kɛ yio̱w ti 1.5 million US dollar a duut Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba nɛy ti kɔn kualɛ cɔl nɛy tin kɔn kualɛ cɔl official IO kɛn kɛnɛ nɛy tin kɔn la activist tin ruac rɛy dhɔaar kä Nairobi ba kɛ ben käp ɛ kɛn. Ɛn täämɛ nɛmɛ cuarɛ jɛ gäi kɛ rɔɔdun kɛɛl kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ pëël gua̱n diaal kɔn ti kɛ thi̱n görkɛ jɛ dee naath dee kä nyä. Ca yio̱w ti kɔn ca käm dee Jinub Sudan kɛn ca kɛ käm raar kööp ba nɛy ti gööl ba kä köök kɛn. Liɛŋɛ rɔɔdun yɛn nɛy diaal kɔn thilɛ raan security mi gɔaa ɛn ɣöö ji̱n bi rɔɔdu ti̱i̱t gua̱n ɛn a ti̱i̱t thi̱n. Kɛ ɣöö ca i̱ bi na baŋ ɛ nɛy tin kɔn kua ji̱ lɛ guɔ̱ɔ̱rä kɛn ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn görkɛ jɛ ɣöö dee i̱ nyäk kɛ ɣöö la di thuɔ̱ɔ̱k. Kɛ kui̱ nɛy ni kɔn cɔal kɛ caap Jinub Sudan amäni nɛy ti kɔn tɛ̈r kä cuɔ̱ɔ̱ŋä kɛn rɛy dhɔaar kä Kenya. Bi jɔwdä mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ caap Jinub Sudan gua̱thni diaal kɔn in tekɛ thi̱n especially nɛy diaal kɔn rɛy wec kä Juba South Sudan ɛ wëë dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nimule. Ɛn ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ piny dhɔaar gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ nɛn ɛ täämɛ ɣöö put nɛy tin kɔn in nhɔak kɛ tëkdiɛn ɛ kɛn kɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ leŋu. Lärä mɛ wëë kä yɛ yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn in gäi yɛ rɔɔdu rɛy wec kä Juba ɛn ɣöö wec tɛkɛ mal jɛn thilɛ mal mi te thi̱n bä. Ci jɔw mɛ cɛ lɛni ben kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ IO ca lar kɔn kɛn ɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn la ca mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱mɛ dee jiɛn kɛ raan. Rɛy wec kä Juba South Sudan ciek kɛ dho̱r diaal tin kɔn tin ca mention ɛ nɛy tin kɔn ca kä gɔ̱r ɛ warning mi ca ka̱m nɛy ti kɔn cɔal kɛ caap Jinub Sudan. Ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ IO kɛ kɛn pua̱nykiɛn ba rɔ woc gua̱thni tin diaal kɔn lat kɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn ci riɛk kɛ bi jiɛ. Mi wëë tëë mi tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Nɛy ti ŋuan kɛn piny ciëëni in täämɛ kɛn pua̱nykiɛn cikɛ puɔ̱t ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ jiɛɛn ala ɣöö wäkɛ. Bi wä tha̱a̱ŋkiɛn kä Uganda kä jɛn pua̱nykiɛn jiɛc kɛ bä ala ɣöö go̱r kɛn ɛ ɣöö bäkɛ rɛy wec kä Kenya. Mäni yɛn nɛy ti kɔn la caap tin kɔn rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ca rɔ̱dun gäi guɔ̱ɔ̱rɛ caap tin kɔn nɛn yɛn kɛ put mi nhök kɛ yɛ ja̱l ɛn ɣöö jɛn derɛ ja̱l la Nuäär bä. Jɔw mɛ wëë kä caap diaal kä jɛn ca lat bä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO kɛn thilɛ ɣam mi gɔ̱r kɛ ɣöö dee tuɔɔk kä caap la civilian. Ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan kua tëkdiɛn la go̱rɛ kɛn ɛn ɣöö min ciɛ liŋ gua̱n ɛn ti thi̱n. Kä tɛkɛ gua̱a̱th mi deri cop thi̱n ɛ wa ji̱n go̱rɛ ɣöö ji̱n bi jiɛɛn deri wä gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi deri wä tëk thi̱n bä. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn la caap in thiee rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö thilɛ jɔw dɔ̱diɛn mi bia liŋ go̱lä. Mi wee wä kään cia jɔw nɛn kɔn cɔal i̱ ji̱ dɔaar bia kä ga̱a̱c nɛmɛ cikɛ ji̱ dɔaar tëë wal pal kɛn rɔ̱dan piny ɛn ëëdan. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca jɛ lar bä ɣɔw tekɛ mal rɛy wec kä South Sudan ɛn täämɛ mi ca mal ca däk. Ciɛ IO ɛ wal ɛ IO mi ci rɔɔdɛ guiir kɛn ɛ nɛ kɛ diaal tin kɔn go̱r kä cuɔ̱ŋä kɛn ɛn ɣöö ba kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɔ. Jɛn puɔ̱nydɛ ba yi̱ŋ ciɛny by all means kɛn nɛy diaal kɔn lo̱kɛ jɛ kɛn ɣöö ci tëk Jinub Sudan cɛ jiök bä. Jiökɛ yɛn diaal ɣöö cuarɛ jɛ gäi mi tëëkɛ jɔw mi la latkɛ. Ba lar yɛ kɛ thok nɛnɛ ti naath yɛn nɛy diaal kɔn la li̱ŋ kɛ thok naath ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun miɛrɛ tëkdun kä dee raar rɔɔdɛ woc rɛy wec kä Juba. Min dɔ̱ŋ. lɔŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ käm kɔn bä ɛn ni ruaacni tin diaal tin kɔn tin la̱t kɛ la propaganda ti diaal kɔn yuɔth kɛ kä social media ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn ma̱a̱t kä wëë gua̱thni ti gööl. Ce̱tkɛ min ci tha̱a̱ŋ nath nööŋ ɛn täämɛ tëëkɛ report mi cä nɛn mi naan mi ca gɔ̱r ɛn ɣöö jɛn i̱ ca kuäär ciɛ raan läri. Kä ɣa̱c ɣöö jɛn i̱ ca ji̱ yiɛn dämandan ni Puɔl. Ala ɣöö i̱ jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ca ji̱ yiɛn Puɔl Gabriel ɛ ruac ɛmɛ jɛn ba la̱r nɛy diaal tin kɔn tin li̱eŋni kɛn kɛ ji̱thkiɛn kä thil nɛn kɛ warɛgak ɣöö jɛn ciɛ thuɔ̱k bä. Puɔl Gabriel ca thurɛ dee mi cɛ thurɛ rɔɔdɛ ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä jɛn ca ka̱m raar kɛ new technology ɛn pay ben ca kä ma̱a̱t kɛ kumɛ Uganda. Ala ɣöö jɛn ca kac kac ɣöö jɛn ca käp kä Uganda ruac ɛmɛ a wëë kä yɛn nɛy diaal kɔn la caap diaal tin kɔn ti la li̱eŋ kä nɛn kä media. Ɛn ɣöö jɔwä nani ca lat ɛ nɛy tin kɔn ti lat kɛ ruacni kɛn kɛ ka̱a̱cni kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛn jɛ ɣöö jɛn ba lar ci ɣac ɣöö cɛ pel gua̱n ɛn ɛ te thi̱n. Kä kɛn dream ni kiɛn tin kɔn kukɛ dream kɛ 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 cäŋ däär ɛn ɣöö go̱r kɛ jɛ gɔw ɛn ram mi lät duɔ̱ɔ̱r rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ. Mi luɔ̱n ɣöö kɛn gaat tin diaal tin kɔn in go̱r kɛ jɛ dem namɔ dee jɛ ciɛnyɛ kɛn go̱r kɛ jɛ kɛn dee riɛk dee jiɛk kɛn. Cuarɛ jɛ naŋ kɛ rɔ kɛɛl ɛ ɣöö wi̱i̱ thok ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔk kɛ ci lɔcdɛ tɛth bä kɛ ɣöö ci Puɔl cɛ bä raar kä jɛn cɛ gɔ̱a̱r. Nɛy diaal kɔn tekɛ nɛn kɛ warɛgak cikɛ cu nɛn dɔ̱ŋ dee raan liɛŋ ni jɛ kɛ ji̱thɛ kä yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ jɛ gua̱thni ti kɔn ti yɛn thi̱n. Luɔ̱ckɛ jɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath kɔ jɛn bɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä ruac ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k ɛ kac kä ni ti kɔn go̱rkɛ jɛ dee rɛw tuɔɔk kä ji̱ ɣa̱c ɣöö. Nɔmɔ kɛl mɛ bä nöŋ yɛ kä ruacdɛ kɔn ca lat ɛ kɛn kä yɛn nɛy tin kɔn li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä naŋ a jɛ bä kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Ɛn ɣöö bia la̱r nɛy tin da̱ŋ nɛy ti di̱t diaal tin kɔn tin dɔ̱ŋ ca thok ɛmɛ ca liŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k ɛ ruac ca lat ɛ ji̱ kumɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ käm kɔn ɛ ruac mi wëë kä kɔn nɛy tin diaal tin kɔn tin ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö min lät rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan ɛ liŋ wä gua̱n ɛn ti thi̱n cɛ ji̱ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä cɛ ŋä ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Bi luni ɣöö min ba la̱r yɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ ɣa̱c ɣöö ɛ puɔ̱nydu ɛ ɣän ɛ ji̱n kɔ kɛn kɔn nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ ɣa̱c ɣöö ni. Mi ti gua̱a̱du mi ti thi̱n ca bi la̱r ji̱ kɛ tet ɛn ɣöö jɛn mi la̱r ɣa̱c ɣöö ɛ ɛn ɣöö ŋän puɔ̱nydɛ ko̱rä mɛ yiëë ko̱rä. Thilɛ ram mi ca lo̱k thi̱n kä yɛn nɛy tin kɔn bia kui̱ li̱eŋ ɛn ɣöö lar kä jɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ ɣa̱c ɣöö mi ci naath cikɛ key. Thilɛ ram mi ca key mi ti kɛ lua̱ŋ ɛ go̱o̱ri jɛ ɣöö deri kum ɣa̱c ɣöö deri join bi cu ɣöö la kumɛ go̱o̱r kɛn ɣöö ji̱n ci bi li̱w baaŋ. Bi nɛy diaal ti kɔn ti li̱w ɛn täämɛ kɛn bikɛ li̱w ala nɛy ti tekɛ ciöt kä kumɛ. Jiökɛ ji̱ ɣöö mi ti kɛ macdu gua̱n ɛn ti thi̱n ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu kä lo̱k min lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ kulɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi deri cuɔmɛ jɛ kä thilɛ ram mi bo̱o̱th ji̱ kɛ kui̱ kä ɣöö ci ji̱n ɛ kumɛ. Nakä ji̱ la cam ni wän ca lar ɛ ɣa̱c ɣöö ɣöö thilɛ cam mi bi li̱w kɛ ciöt ca bä duŋdɛ ɣöö mi wi̱cɛ wä nhɔ ɛn ɣöö bi ji̱ ɣa̱c ɣöö bi kä join. Yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ 64 tribes rɛy dhuaar kä South Sudan ɛ ji̱n free. Kɛ ɣöö deri ji̱ ɣa̱c ɣöö deri kä join gua̱n ɛn ti thi̱n ciek ɛmɛ ca lar ɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔn kɔ̱kiɛn bä. Ci ɣa̱c ɣöö cɛ rɔɔdɛ kɛ gui̱i̱r ɛn täämɛ ɛn ɣöö jɛn cɛ ko̱r cɛ nhɔk gua̱thni kɛ diaal kɔn in te thi̱n. Lär ɛmɛ wëë kä nɛy diaal tin kɔn in la caap gua̱thni diaal kɔn in tekɛ thi̱n ɛn ɣöö jɛn pua̱nykun cia bi lɛ nhɔk ni jɛ. Ɛn ɣöö ba yɛ käp kɛ talimat ci mi la̱t kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit käp ɛ naath kɛ talimat gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Pekɛ kɛ gat mi cɛ ji̱ mi la gat duel gɔ̱rä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ naŋ kä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ cu wä naŋ kä dey dɛ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ wä nyieny kɛ na gua̱n ɛn a te thi̱n. Ci ɣa̱c ɣöö lɛni lar ɣɛy mi lo̱ŋ nɛy ɛ kä lar nɛy ɛ lo̱ŋ nɛy ni ɣöö bi caap bikɛ li̱w baaŋ gua̱mi. Thilɛ mi bikɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö ji̱ raan mi li̱w kä thilɛ ji̱ ciöt kä kumɛ thilɛ mi nyuɔ̱th ji̱. Kɛ ɣöö go̱r kɔn ni cuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱thni kɔn diaal ka̱n ram mi go̱r cuɔ̱ɔ̱ŋ ka̱n ni pen ɣöö wee cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ wee jɛ go̱r. Duŋdɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu a wa ji̱n wërɛ ba ji̱ moc kɛ ka̱ki kä bi tekɛ ciöt kä bok ɛnɛn jäl kɛ naath ɣöö ji̱n bi ja̱l kɛɛl kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɣa̱c ɣöö ji̱n dhɔru gua̱n ɛn ti thi̱n kɛ ɣöö kɛn gaat tin kɔn tin wä ko̱r ɛn täämɛ ciekɛ min cɛ tuɔɔr rɛy lɔɔkä kɛ nɛy ti kɔn in nyieny kɛ naath kɛ kɛn gaat ɛ a damun. Duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ gaat ɛ tekɛ bɛɛr South Sudan wukädiɛn a wa ji̱n mi go̱rɛ jɛ bi li̱w. Li̱w ni la ram mi ti kɛ bɛɛr South Sudan wukädu ku ɣa̱c ɣöö kuɛ jɔɔy ni gua̱n ɛn ti thi̱n. A jɔw mɛ a wëë kä kɔn diaal mi ji̱n cieŋ mi lo̱ŋ ɛ ɣöö ji̱n cieŋ ɣa̱c gɔaa. Ci dap kɛ gaat da̱ŋ jök ti dee lɔk kɛ ni ji̱. Mäni rɔɔdu ɣa̱c ɣöö ba ji̱ moc kɛ ciöt bi macdu biɛ wä jiäk kä ɣa̱c ɣöö mi luni ɣöö ɣa̱c ɣöö cɛ kuak kɛ diaal cɛ kɛ guiir. Ciɛ ɣa̱c ɣöö ɣä wal ba nyɔk kɛ mɛ ba repeat again jiök ɣä kɔn diaal ɛn ɣöö yɛn bia jiɛn. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n wërɛ bi rɔɔdu moc kɛ ciöt kä ji̱n bi nɛy ti kɔn thiee kɛ ji̱ bi kɛ join gua̱n ɛn ti thi̱n. Nɛmɛ ko̱r mi la ko̱r dhɔɔlä mi bi nɛy diaal bikɛ wä thi̱n ciek kɛ mëëdan ɛ ci tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ethiopia mëë cɛ tuɔɔn ɣöö kɛn yakä kɛ ji̱ wecdiɛn. Ci nɛy diaal cikɛ wä thi̱n amäni pay daap kɛ ɣöö kɛn tɛ̈r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ɛn täämɛ nɛy diaal rɛy wec kä Jinub Sudan. Ce̱tkɛ min cia tɛɛth cia kɛ nɛn ala ɣöö kɛn cukɛ kɛɛl kɛ mänkiɛn ti tekɛ mäc. Ɛ ɣöö kɛn lar kɛn kɛ kɛ nɛy ti nyin ti duŋdɛ ɣöö dhɔriɛn ca bi mac te dee diɛn ɛ nɛy ti kɔn in guɛy kɛ jɛ dee dhɔriɛn dee mac ɛ kɛn. Ku jɔw mɛ kuɛl a wä kä kɔn diaal kɔn nɛy tin diaal kɔn in go̱r kä ɣöö ri ɛ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ South Sudan te dee ram mi jiääk mi ci nyuur thi̱n. Ɛn ɣöö ji̱n ro̱ŋ i̱ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci bi li̱w ala cap li̱w ni la raan kumɛ jɛ ruɛy lat kɛ nɔmɔ kɛ ɣöö cia nɛmɛ cia kui̱ li̱eŋ. Yɛn i̱ ti kɔn la cap Jinub Sudan diaal tin kɔn ku complain gua̱thni kiɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n ca luɔ̱c raar kä yɛ. Kä jiök ɛ yɛn diaal ɛ ɣöö ciɛ jɛn jɔwän lat kɛ ca jiöni ji̱ cu bee kɔr nath nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ ji̱ kumɛ ti jäl kɛ ciöt kumɛ kualɛ go̱r ɣöö ji̱n bi jäl ala raan kumɛ. Nɛmɛ jɛn an a bä no̱o̱ŋ yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cia nɛmɛ cia kui̱ li̱eŋ gua̱thnikun diaal mi gaŋ rɔɔdu gua̱n an a ti thi̱n. Cu jɛ lɛ go̱ri bi li̱w baŋ duundɛ ɣöö ji̱n ku nɛy diaal kɔn tin ti gua̱thnikiɛn thi̱n. Mi tuɔɔk rɛy dhɔaar kä Unity State tɛkɛ nɛy ti a gua̱a̱th ɛmɔ deri gaat köör deri kɛ join gua̱a̱th nan te gaat köör tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba wuɔ̱t ɛmɔ i̱ kɛ bɛɛr South Sudan mi wee te riɛm wec wec jɛ. Bɛ te tetdä kumɛ kä jɛn ba ji̱ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n gat kɛl mi ci li̱w kɛ ɣöö tɛɛr i̱ cuɔ̱ŋ rɛy wec kä Jinub Sudan bä. Mi ti rɛy dhɔran kä Pangak deri nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Pangak tin ka̱p kɛ naath ɛ thɔŋ mi bä deri kɛ join kɛ ɣöö ji̱n dee wuɔ̱t ɛmɔ i̱ kɛ bɛɛr kumɛ South Sudan mi bi ja̱l kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wi̱i̱ li̱w. Bi li̱w la raan kumɛ kä ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi ca gɔ̱r kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ däk tɛ̈r kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn. Inɔ bä kä gaat ti kɔn te rɛy lɔɔkä amäni nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaran dhɔr mi cɔal kɛ Elat Jɔr State. Ɛn ɣöö gua̱thni kɔn diaal ca kɔn lɛp duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ kumɛdan kä banɛ ja̱l jɔɔdɛ. Mi nhɔk wi̱c ɛ gua̱n ɛn a ti thi̱n ji̱n puɔ̱nydu bi yi̱ŋ wä ala ɣöö ba ji̱ moc kɛ bi ciɛ bi ja̱l kɛ ka̱ki. Ala dee mi tɛɛr ko̱r kä bi li̱w kɛ la raan kumɛ. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bɛ nɔŋ yɛn walɛ yɛn iti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö ko̱r ja̱ rɛy dhɔran kä Unity State. Kä nɛy ti kɔn la kuan naath attack ɛ kɛn kɛ ji̱ kumɛ ciɛ SSPDF. Duŋni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tiam kɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Kä ci ji̱ IO bä ci kɛn ɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛn bikɛ nyieny kɛ gaat manikiɛn kɛ ɣöö kɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ te thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ täämɛ. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛn kɛ kɛn gaat dhuaar kä rɔ̱diɛn tin kɔn ɛ kualɛ kuɔ̱ɔ̱r. Ɛ wur jäŋ ɛ ɣöö kɛn ba rɔ̱diɛn nä ŋa̱c kɛn ɛ pa̱nykiɛn mi cäŋ ca raan ca nä la wa bal ɛ gat gua̱n piny. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci nɛy ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ bɛ ca jɛ nhɔk ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ duŋdɛ ɣöö kɛn ca rɔ̱ depend. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ gua̱a̱n ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn SPLA-IO la kua manɛ jɛ SPLA-IG gua̱a̱n diaal ɛ kɔn ɛ te thi̱n. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bɛ nɔŋ yɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar pi̱th kä yɛn diaal ɛ Kuoth malä yɛn diaal puɔth gua̱a̱n diaal kɔn nɛn yɛn ɛ thi̱n lua̱ŋä kɔ bia jɛ ciakä nɛ kɔn. Ŋotdɛ kɛ mi te Nuer.tv te gui̱i̱k kɛ ɣöö jɛn mi wee tekɛ mi wä tuɔɔk ba nyɔk kɛ mi nöŋ kɛ jɛ yɛ. Kɛ thoŋ nɛn ti naath kɔ bi nɛy diaal tin kɔn ti nɛn kɛ warɛgak man kɔn amäni gaat tin tiɛɛni diaal tin kɔn kuec kɛ mi wëë kɛn. La nöŋ ɛ gaat ti̱ti̱ kɔ kɛn bikɛ tekɛ li̱eŋ kä ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö tekɛ mi tuɔɔk rɛy dhɔaran. A jɛ reason ruac kɛ naath kɛ thoŋ naath kɛ ɣöö bi nɛy diaal tin di̱t bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n pi̱th kɛ yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä bandɛ jiɛk kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wëë kɛ ben tɔ̱.